Aduh deh, ini puasa udah ke 15 hari ini. Gua pembukaan ada mah ada itu yang macem kelontong, gorengan, ini bubur sumsum. Tapi gue pengen rasanya tuh makan kolak biji salak. Pengen banget gue ngerasain ini, udah hampir puasa ke 15 hari gue belum nemu ini ya. Kolak biji salak. Kalau ada mah ini enak banget, nikmat banget nih ntar buka puasa gue nih. Mudah-mudahan deh ada yang ngejain ya bakal gua ntar. Mantep banget tuh mah. Sumringah ada gua buka puasa kalau sama kolak biji salak mah. Ada cangkarlet tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Cil. Lagi ngapain, Cang? Sibuk banget rombongannya. Ya, sibuk agak sibuk, Cil. Sibuk nungguin jam be waktu buka puasanya kapan. Gue pengen makan kolak biji salak ini. Apaan, Cang? Biji salak kolak. Kolak biji salak, bicil. Gue belum nemuin yang namanya kolak biji salak yang ada di dapur. Gue pengen ngerasain, kira-kira lu bisa nggak ngejakan ke gua gitu. Ini mah, Cang, nih. Gini dong kita mah. Apa gini? Kecil, gampang buat encang mah gampang. Kalau kecil, coba kejakan. Pengen tau gua rasanya kayak gimana itu nikmatnya biji salak. Tungguin di sini, saya kejakan. Iya, tapi ntar kita makannya habis maghrib. Iya, siap. Iya. Aduh. Gua udah belanja dulu kali ya? Nggak usah. Ada dapur. Ada. Oh iya, makasih ya tuh kalau begitu mah gua nggak kurang ngeluarin duit. Nih, Cang. Apa, Cil? Kolak pesanan Cang. Oh iya, kolak biji salak. Iya, ini biji baru salak. Mantep, Cil. Lekas juga lu ngejanyi nih. Aduh, kita penting. Wah, sedep banget ini mah nih. Cuma ntar kita makannya. Betul. Nunggu maghrib. Tos lu Tinggal kita. Beberapa menit ke depan kita tunggu. Baru lo ponakan gua selalu memberikan yang terbaik ini. Siapa dulu ponakannya? Bicil, ya ilah ilah. Iya. Ya nungguin maghrib dulu nih, Cil. Duh, Tapi selanjutnya lama dulu, amat Cil. ya. Baru tidur nih gua dah. Nah, suara ajan, Cil. Cang. Alhamdulillah, rabbil alamin. Dari pagi tadi nungguin. Cobain, cobain Cang, cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kita seruput air dulu, Cil. Enak kan, Cang? Mantep loh. Kerjaan lu kayak orang wadon ini. Kerasa banget, mantep banget. Ah, siapa dulu tuh kita, Cang? Ya, lu baru ponakan gua lah. Ini pisangnya campur ya? Campur tuh, kolak aling. Muka lu. Itu biji salak, Cang. Ah, gua hari lu mah ini bener-beneran biji salak beneran lu mah ini dikasih gua. Tadi Cang maksudnya apa? Kolak biji salak. Bicil, tegeg, biji salak mah cuma nama doangan. Sebenarnya mah kolak biji salak itu terbuat dari tepung sagu campur terigu sama gula merah sama ubi bolen. Sama baik, Cang, kan Lu mah ini biji gua bisa salak. ompong, lu cobain nih. Lu boleh dah nih, lu cobain gigi lu hayo. Tuh.